Chintong Hawar, Langtugapam, Bajong Kiri Pathor, Klamalong, Alliance Party Atumpen, Vote Kerekamai, Kedengpong. Dipualong, HSDF, Racharia Songpen, Radamaipi, Kapaman. Assam Police Atumpen, Assam Legislative Assembly Kiliki Bialong, Amithang Award, Perere Pinpen, Kijokdun Rebji Apan, Kepachita. Nangli gastric pen kedanglok, diabetes, blood pressure pen kedanglok, king pukeso akeso pen kijok longji apan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha ang thek mesen chelongji amar jivan adowai. Mane ni la so aprang keso ke niri ni keng keso dolo la pen ki ok hormon la sonna kilong pen ke la so dowai ki chu pen sinon ki milo la si. Mane nali tunta nali minghang pe mane mana kesu bang du prote enunta Aprang kesu ta ani du ulu laso amar jiwan adwai kesu pensi lita kene ilu KarbiAnglongLIVE adaba birtang ton pen arjuponik tha. KarbiAnglong arlo nonamad Heklong kang tangkring asong pulotangte alliance a party la pen BJP henlo lason si pupu a party pusitami arniwangta vote kerek amai kibi pon pachimit me pin ason si do lapuson thak si jangmi po chiklo ni phai phor ni chinthong langtuk apam bajong kiri patho klamalong sitami India alliance a party atumpen vote kerek amai padupon labang solong BJP BJYM Secretary Dhon Bongrum Pen Japonsi Penangan Arisang Ho atum BJP Lapen ASDC atum Chingrum Pet Pen Don Thong Kep Sose Ahem Tun atum BJP Pen COC India Alliance a Party Matia Songalong Chingbedun Labang Somayalong India Alliance Party Chinthong Mondol Congress Committee Maipu Manik Soningti Lapen Chinthong APHLC Amaipu Longkiram Teron alang litumahin pen mai chariponsi mai pangchingpong labang so mayalong aluhia mana peng pen pharoi sira krehini alliance candidate Bikram Hanse Kursing Timung All Party Hills Leaders Conference Central Committee Organizing Secretary Alom Rongpi West KarbiAnglong District Congress Secretary Hemari Kro West KarbiAnglong Congress Vice President alang litum pen kichenglok penangan songalong claim dam rapet kethe kidingatum chetong dunsi labang so amayalong non MLA kilik along BJP asong ophan koson ben sikapa rempen alliance a party kachupahay ponjima lahay rat aphan than ponsi mai mesen pen pichun pong bangke da rat amai pi non ke bangji assembly election tarik sirke banilo asila bangso atili ke do ya prang Chinthong constituency pen se patir pi ponlo pinike da alliance partner lo APHLC la pen congress atum chingrom si labang so mai tin pachun ponlo labang so mai long kame pini joining do Chinthong long BJP kang tang kring asongja tum pini nang join lo pu ranli bongrung sangho ranli ex chairman ko BJYM president lo la pen alangi ari sangho tum pini minangan bang trokebra troxy body hem bang pen pin nang join do asi ning theklong lo Chinthong bang ken itu almost 80% of dakkan long pon bang ke Chinthong pen Hemari Rongphar KarbiAnglongLIVE Jangmiponi Phai Trogarni Hill State Democratic Front Rachari Asong Pen Paterpiponsi Nonangkileji MLA Kilikalong Kachetoidund Dipu LEC Pen Rajentimung Bokajan LEC Pen Raju Teron Atumaphan Kepahai Vegji Pu Akemang Pen Dipu Lurulangso Pathua Klam Along Radamaipi Kapaman Pon Aniar lopor phai sira chitim apor pen Dipu Lurulangso Pen Armu Chejeng Pangching Ponsi Dipu Ahithi Amlapatian Rachijeng si puthot Radamai ke padu adimalong an paliponlo Mayalong HSDF amai pu Rajentimung mate Dipu LEC pen ki thodona candidate pen lamthe ke pachini ponki KarbiAnglong angkang methang ninga chetheklong Ratchari asong avitanglo
kaduk kaveta National Political Party Chiman etlo lasi Karbi arada phan kisung awai kang pen kepajok abang avitang lopu mathasi National Party aphan kabidaya asai non LAC akilik along tor chaphan vote pipen pahai vek nang pupusi rada thengno ning chepon lapen rat akang hon pen racharya jakong banglo tangte KarbiAnglong ararakar I hemprek kang thim article 244A kapalong vek ji aphan kengkam che Georgie lapen KarbiAnglong along kaching thur kilong leason an kilong vek ji aphan klempi ji pusi plamchak chipipon bangso mai long bangsuri sose arat atum chetong dunsi mai misen pen pichun pon Parpiglo Lilitum Hill State Democratic Front it is the regional political party hin Pini campaign mate Election Commission of India hin Pini idusia asono Pini kadu ko bela sopo Hill State Democratic Front hin bandane Pini mega rally pedopono lapen Lilitum di fuel lapen harahat lapen bukazan menong dung kumasi tong dundo nasi Lilitum Sekuyong proxy pada parti setame rat lapuan hajar mu nanga cing room dun lapen nanga ceto dun lagi manghumimi lapen hala rada tumbang anon ke kidam tang ana songjapo lapen songjapi panding ka cethe ka penpot ini nilitum lapusong si Hill State Democratic Front along kami lasong hajar lag arbu kami nang cing room bom News Report, KarbiAnglongLIVE. Election Commission of India pen ke pathik pon aron Assam Assembly kilik ke pachethang ke padusia ni ke jangmiponi phai troxia ni kangsam por phai phon vetlo La song bong pen BJP APHLC Congress Alliance la pen prek jam arachari atum kili ke pachethang dode sang se pinsi thek pon long non keleji Assam Assembly kili kalong rachari tinta kachepahai et ji aphan kili ke pachethang dode sang se pinason si All Party Hills Leaders Conference la pen Congress Alliance atum pen tami Dhansari constituency ke parlo Purbaram Pathua Klamalong BJP pen Don Paroner Kep Societum All Party Hills Leaders Conference lapen Congress Alliance along Chepaokdun Bangso ka Chepaokdun amailong ka Chepaokdun arat pen BJP aracharya long ningkan ko an ni pen dodun deta nilitum ladak arat aphan akirab jasmet se ka chilang aphan mesenahem ave tower melang an parda aduya hoy ka chirai kom ave lasi BJP aphan ningethe athai avilo lapen BJP pen candidate niso terang pi aphan nilitum aphan kirai pom thek jipu ningethe ave lasi All Party Hills Leaders Conference Congress Alliance along nangchepa okdun ronglo puta abari mamaipu DSU Karbi Anglong District DSU pen thanpon News Report KarbiAnglongLIVE Jangmiponi phai Troxiani Diphu 5 miles along KarbiAnglong Alliance Political Party mate APHLC Congress Chilang Petpen Article 244A ke pachun ji aphan radamai pi pedoponji pusi Jangmiponi phai Trokani KarbiAnglong District Congress Committee sai hem along pherangkya mai kangni hutpen pachini pon Pherangkya mai along All Party Hills Leaders Conference Youth Wing Secretary Sersing Bay Pen Lapen Abarim MLA Hemsing Tiso Pen Kapachini ke Kaching Room Pen KarbiAnglong Arat Akari Hemprek Article 244A ke Pachunji aphan RD Kachipi ang thek Raching Room Amai Peduji Pusi Ning Jepon Kedamtang Jangmiponi phai hiniani Leader of Opposition Rahul Gandhi athengno KarbiAnglong District Congress Committee Maipu Rotoning Tilapen All Party Hills Leaders Conference Maipu Jaikathar Pen Radakar Hemprek Alam thek Clardak Pen Pachini Dun Lapen LOP mate Leader of Opposition Party Rahul Gandhi pentame KarbiAnglong Arat aphan kamatha pen rada thengno sarkar ke wang pen hemprek nang pipopu rada thengno chechak te kanglo lasinon ka chingrum pen hemprek kelongji aphan apor
nang le tanglo lasi labang so radamai pialong BJP pialong kedo inglong akai kedo an hempre kenang ji puwa tum an dame la so mai long ka chetong dun pejia phan ke pha padok pon pinap mane tarik proxy so chiklo April chiklo tarik proxy pinap lo dipu pas mile long nilitum APHLC la Congress kelang pet pen itu misi mega rally tum di ponji la sila bangso rally lo Karbi Anglong arat doana pan kacunuri gantung nalitum jat asai leto pustami la so arni bangke inap bangke nang jitong dum pergi fasi nang tum han cunuri kopi pos nang cunuri ma nang tum han kopi atesi yang nang jitong bek lai ma walam thege la halo non itu kacing rumpen Karbi Anglong arat akar i akiman ke paplenji apor nang lero nang lero pathe bangla halo kitamtang tarik ini yani hanjang lang solong alliance party pen public meeting ki biban hunhut leader of opposition madi India angkang kilong angkang nai alam RD ki donai abang tu Rahul Gandhi alangli hanjang lang solong nanti sunahut ratat hindu News report KarbiAnglongLIVE Tang te pinia da babirta ke lapansi kang ton poniklo